Электрон тыхдӕттӕг телтӕ цы трассӕтыл цӕуынц, уыдон сыгъдӕг кӕнын райдыдтой Россети Цӕгат Кавказы кусджытӕ. Нысангонд пъланимӕ гӕсгӕ энергетиктӕ ссыгъдӕг кӕндзысты 35 гектары онг фӕзуат. Фыццаджыдӕр уал бакусдзысты социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ цы хызӕгтӕ ифтонг кӕнынц электрон тыхӕй, уыдонимӕ. Бакусдзысты куыд Дзӕуджыхъӕуы, афтӕ республикӕйы ӕппӕт районты дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ афойнадыл бӕлӕстӕ ӕмӕ къутӕртӕй сыгъдӕг кӕнын у ӕппӕты ахсджиагдӕр. Уый руаджы электрон системӕ кусдзӕн ӕнӕкъуылымпытӕй. Уӕлдӕфон электрон тыхдӕттӕг линитӕ афтӕмӕй ӕдасдӕр кусынц. Уыимӕ ма хъӕдтӕ ӕмӕ цӕрӕнбынӕтты зынгсирвӕзтӕй къаддӕр тӕссаг у. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц афӕдзы дӕргъы, фӕлӕ сӕ фылдӕр хай конд цӕуы уалдзыгон ӕмӕ сӕрдыгон рӕстӕг. Бӕлӕстӕ бахсӕдынц уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Цӕгат Кавказ-Энергойы районты хайӕдтӕ сифтонг кодтой ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр, пайда кӕнынц сӕрмагонд техникӕйӕ.